ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဥစ္စာဘောဘာဘက်စတဒီဝင်ငှချင်တာကတမချမ်းစာအ ਨੇ ဒိဋ္ဌိပြန်နည်းပဲဘလို့ပြန်မယ်ဆိုတော့အရောက်စီးပြန်မယ်အဲ့ဒီအပြန်နည်းတစ်ခုဥစ္စာဘော interpretation တမချမ်းစာကိုပုံဖော်တဲ့နေရာမှာအ ਨੇ အဒိဋ္ဌိဖွဲ့တဲ့နေရာမှာအဓိကလိုအပ်တဲ့ဥစ္စာဘောအချက်နှစ်ချက်တော့ရှိတယ်အဲ့အချက်နှစ်ချက်ကိုကျွန်တော်ရှင်းပြခြင်းတယ်အဲ့ဒီပထမတစ်ချက်ကဘာလဲဆိုတော့ puzzle concept puzzle ဆိုတာရုပ်ပုံကိုလိုက်ဆက်တဲ့ဟာကစားဘူးကြလားမသိ puzzle ကိုကျွန်တော်ဘာမှလို့အနီးဆက်ဆုံးပြောရုပ်ပုံပေဟိနိအဲ့ဒီပုံတစ်ပုံကိုသူကစက်ကူနဲ့ဥစ္စာလိုက်ပြီးတော့စက်ကက်ကက်ချင်းနဲ့ညှက်ပြီးတော့အကုန်လုံးပြန်ရိုးထားတယ်အဲ့ဒါကိုကပြန်လိုက်ဆက်ရတယ်နော်ဒါလေးတင်တာလဲဆက်နဲ့သုံးကြည့်ရအောင်ဆိုတော့အဲ့မှာပုံနေရှိမယ်အဲ့ဒီပုံကိုညှက်ထားလိုက်တယ်ညှက်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပုံလိုက်ဆက်ရမှာဒီဟိုကြီးလူမျက်နှာဆိုရင်လည်းအဲ့လိုပြန်လိုက်ဆက်ရတယ်အဲ့ဒါ puzzle လို့ခေါ်တယ်ထပ်ရှင်းမှုလို့လား puzzle သိလားမသိအဲ့လားထိသိတယ်နော်ဆိုတော့သမချမ်းသာကအလဲအဲ့ဒီလိုပုံစံပဲဘောင်ရခတ်ထားရတယ်ဘောင်ရှိတယ်အဲ့ဘောင်ကြိုလို့မရအောင်အဲ့ဒီဘောင်ဆိုအများဖြစ်ကသူ့ရဲ့ဩဝါဒဘောင်မူတည်တော့ကျွန်တော်ဘောင်ခတ်တယ်အများဖြစ်ကဘောင်ဆိုကျွန်တော်ဘာခတ်တယ်ဖျားတိကင်ကြီးချစ်ချင်းမေတ္တာဖြစ်တယ်နောက်ဘောင်တစ်ခုကကဲတီချင်းတီလူသားအယောက်ကြီးတိုင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဖျားတိကင်ကြီးမေတ္တာအဲ့ဒါမျိုးဘောင်ခတ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ puzzle concept တခုကနောက်ဥပမာတခုနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် the passion ကြည့်ပူကြတယ်နော်တကယ်ရေရှုရဲ့အဲ့ဒီဟာတွေဥစ္စာဘော the passion ဆိုတဲ့ဟာတို့ကြံခဲ့တဲ့ဥစ္စာလဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ GBC as a လုပ်တဲ့တခြင်းတခင်ယေရှုရဲ့သက်တော်စဉ်ကိုပုံဖော်နေဆိုရင်မတ်သဲမာကုလူကာယောဟန်အဲ့လေးခုစလုံးကျွန်တော်တို့ကထည့်ပြီးတော့ပုံဖော်ရတယ်အချို့ကမတ်သဲမာမှာပါတဲ့ဟာတွေယောဟန်မှာပါတယ်ယောဟန်မရေးတဲ့ဟာတွေကမာကုမှာရေးတယ်ယောဟန်မှာကမှလူကထဲမှာရေးရတယ်ဆိုတော့ကြမ်းတစ်ခုထဲကကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကိုပုံဖော်တာမပြည့်စုံမှားတယ်လို့တော့မပြောမပြည့်စုံ။နောက်ဥပမာကြည့်သခင်ယေရှုကိုဂေသရှိမန်မှာလာပြီးတော့ဖမ်းကြတယ်ဒုတ်တိဓာတ်တွေကင်ပြီးတော့ဘသူ့ကိုရှာနေတာလဲ။နာဇရဲမြို့သားယေရှုရှာတယ်ဆိုတော့ဖမ်းသွားတယ်ဒါပေမဲ့ယောဟန်မှာရေးထားတာကဘသူ့ရှာလဲနာဇရဲမြို့သားယေရှုရှာတယ်ဆိုတော့သူပြန်ဖြေလဲ I am he ငါဟာသူပဲတဲ့သူအဲ့လိုပြောတဲ့အချိန်မှာစစ်သားတွေလဲကြသွားတယ်အဲ့လဲကြသွားတဲ့ဟာမာသဲမာကုလူကာမှာမရေးထားယောဟန်မှာရေးထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးပုံဖော်ရတယ်ဥပမာကြီးကျွန်တော်တို့သခင်ယေရှုဘိမှန်တော်မှာရှိတယ်တပည့်တော်တွေနဲ့မုတ်ဆုမတ်ကဒင်္ဂနှပြားကိုထည့်သွားတယ်တပည့်တော်တွေအကုန်ရှိတယ်ရေးသွားတာတယောက်ပဲเออไอ้ตัวโมเวนสรุปปาเซ่ဆိုတာကအဲ့ဒီလိုလိုက်ထည့်ပြီးတော့တခါတလေ adjust လုပ်ရတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တမချမ်းဆောင်ကအဲ့ဒီနီးနဲ့ဩဇာပုံဖော်တယ်တခင်ယေရှုရဲ့သက်တော်စဉ်ကိုမာကုတစ်ခုတည်းနဲ့ပုံဖော်မပြည့်စုံမတ်သဲမာကုလူဟာဆိုတဲ့အဲ့ဒီ four gospel ကိုဖတ်ပြီးတော့ဆိုတော့အဲ့ဒီလိုပဲတမတရားဩဝါဒတခုအမှန်တရားတခုကိုကျွန်တော်ပုံဖော်တယ်မှာသူ့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ချမ်းပိုက်တဲ့အကုံလုံးကိုကျွန်တော်ဆွဲထည့်ရတယ်။နောက်ဥပမာတစ်ခုဘုရားသခင်ဒီချစ်ချင်းမေတ္တာဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ဒီဖန်ဆင်းရှင်ဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ဒီအရာခတ်တဲ့ကိုတတ်နိုင်တယ်။အဲ့ဒီဟာကင်တယ်လို့ရှိတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ငရေဆိုတာမရှိဘူးတဲ့။အဲ့ဒါကြောင့်ဘုလို့လာပြန်တယ်။တွေ့လား။အဲ့ဒီအဖွဲရှိတယ်။ထာဝရငရေဆိုတာမရှိဘူး။ဘုရားသခင်ကသူတလောက်ထာဝရသူတလောက်ချစ်တဲ့ဒါသမီးကိုငရေတမဒီလိုရဲ့ရဲ့ဆက်ဆက်ထာဝရကာလမင်းနဲ့ပြီးလောက်မလား तू တနည်းနည်းနဲ့ကဲမှာပေါ့ဆိုတော့ထာဝရငရဲ့ဆိုတာမရှိမရှိတဲ့အတွက်ဒီမတ်သဲနဲ့ဗျာဒိတ်ချမှာကြီးလာဆိုငရဲ့ငရဲ့မရဏမငရဲ့ဆိုတဲ့ဆက်လုံးအလုံး60ရှိတယ်အဲ့ဒါလိုက်ပြန်ဆိုတမတဲ့အကုံရောသခင်ယေရှုကိုယ်နိုင်ပြောတဲ့စကားရှိတယ်မရဏငရဲ့ကိုကြားပါအဲ့ဒါတော့ပုံဥပမာပါတယ်မရှိတဲ့ဟာကိုရှိတယ်ပြောလို့ဆိုသခင်ယေရှုကလူလိန်ရှိတယ်ပြောလို့သူကရှိတယ်ပြောပါတာငရဲဆိုတာရှိတယ်သူကအဲ့ဒီလိုပြန်ချိန်တယ်သူကမြစ်တာရှင်လင်းဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီတမကျန်းတာပုံဖော်တဲ့ချိန်မှာမရဏငရဲဆိုတာကြမ်းမဲ့သူကပယ်ထားတယ်ထုတ်ထားတယ်
tu pula dah hot dulu mana. Soalnya, ada lu pompo dek tema, nak tu kujono tadi tanya mah paradox concepts rasanya. Paradox kah, permasalahan tu we raw di lu korang, balik sekarang rasanya. Aiy paradox tu dek harga balas raw di aman dia tu kuj tema, si ni dek acilat tu cura, tu kuna tu senjir macam ni, no? Soalnya this, no. Ini harga nale buat lusi nanti harga ludeo jian ludeo sian tuan lupa deh, dah macam tu orang agak mienam apa biasa tu mah warna jenis pin, ada balik paradox concept, we raw di lokor. So termacam ni, sama lah. Ini time mandi ada kuda mah, senjir pelilu hal ini, si dia, ha, kau macam dah apa jude senjir pel harga belai macam ini. Ini pung dia mah, terusan terusan tua tuan, ini pung ah, jono tu termacam ni pung pada ni mah, macam tu raw. Soal, ubah mata cik ya, ubah mata ni apa no? Pihak yang ni cik cik ni dah pihak domu deh, luaran ti deh lekhan deh, jangan nak biasa macam lo, no? Nau hebe, nau tu kuma le biasa ti deh, pihak yang ni langdom mi pihak deh, langdom mi pihak deh, cik cik ni dah pihak deh, senjir ber lo ber, no? Dah macam nak kulong mana? Cik cik ni dah gua beri me, langdom mi om beri usoi la demiu, ada luar wala me, pihak yang ni. Tengsin deh pia, tiapnya dah tua pia. Apik dia tu tua, si jodat deh, langgong milo. Nau upama dulu, pia tu keng, umat ji, apa nama? Jangan lihat pia. Johan kan jing ngan seni, kemiro di, Johan kan jing ngan ngan seni. Kemiro di, abe tu kau mian tiapsi in ramu mu, tiapsi in je, aku si temnya aku taro api ramu ini. Jono sulu deh amat tua ni, pia tu, kemiro apa pia lo taro pia lah. Kami dua tulis ini bangun sih dah, dah macam dua taro biri, baru le taro di luar dia kan yubi dan luar kan yuce, luar kan zace kau tua jutah deh, payah deh bapit deh deh, memang sih. Payah deh bapit deh, agung ti deh, tu pensi nak tu ti deh, tu dua tu kau naga letui, loka aku senar deh, ini experience tu ejon kan zace deh jute, ada jauh kami dua tu, terasa ni anak biri deh, soro. Selanjutnya konsep di mana pihak itu ni tiada sih, tiada tuh sih dalam pihak itu, ada tuh yang isu, ha? Yang mana ni cawam biasa deh, pihak itu ni lu ati tido a, mimi do cina jauh pihku sedang mula deh, lu dia pihis, atau apa jauh deh cina deh, pihak itu ni apa yang udah pisah deh, ada lor, aku nanti deh no, lekan deh no, jono lu Jangan sih dah lude, lanci bau. Pun sih dah lude, pun sih bau. Jangan salan dia tu engkau tu sen. Pada masa sih dah jangan lude pun sih bau, no? Salan, salan shalat lude meten lah. Hobi aduh lupa yang ngadu. Ya bi, cuci temane. Di jamai kah, kuna kah kecuan biar jangan tomai net cah seni pempine nene. Piat kah lu ayau si daye, aku siyen de. Turu cien de daye, turu ye aju mimi do ajen de leh aju biego set de. Tiang mama lupa. Dah mac di sana tiang tomah biar. Pih macam ni lah, ngadu ni pih dua muda, ngadu pih lalu dulu, ngadu pih macam sini ni, senjir macam pih ni lah. Hala, tadi kami lah. Jenaruh senjir macam pih desu ini, air ini ku nenek ni lah, tak ku pih tholai lumi aku. Di depan ni ni dah matoh ya aku, air ini ku jenaruh pih sesa ni, sesa dan ini ku sih ni, bahne sesa ni lah. Pih ada kini ada bawa bawa, nak ku ya, tak cah jamai di sana dah pih sesa de. Sudah piada kini ada banyak bahawa kan, pakai mida sen. Jenaruh banyak sesalu yang leh sudah temando ngatung nanti sesalu yang nanda ia doa tu dia piada kini api lute. Sudah kuna kan jenaruh api sidulu, ko acin sidulu piada kini si ini, ko an nanda ia de piada kini pian lah de sudah piada kini masih imbu, nak kulong mana? Tiada salan tiada tunggu api ada jenaruh api lute lu masih imbu, humacara. Kuna kacau no biar dia, ia si daya, ozabo, mimi do aje leh, jopie gu biar dia, malu pun. Tapi macam orang nang dal, ya dia,
Tang mana soi, piadi am masih ino. So jambai ga agong lua, dekune deku senjin bet lu pini bimet, taza da pide. Now aite mana tongsa guma le tapi orang ni nong dah yalle jono apie lu de apie pide. Ada jauh piadi kian masih ino. Now uo mat uo piadi kian tu bawa bawa posan le parking. Jono lu luka kanjin ne seni nge. Setting the tongue and the mapado, Ludanti the eight. Now look at the Sene and yes, setting my tongues and the Ludanti the Zalandia. A parking in a twelfth water da. No, Loka, a tetama, a pitre loaded pure mute. Dabiman, now that the Anne Piana, that chima, two piana aroma. Fayano to a man yahoo. Joe came to do not pay a man at Joe Pian Canyon. Tell me what one in his eye out me so they had a pian lad. That may pack it to die up and beat it. A chimney a pin look day. Jonodo Camido Ale, I dime, Jonop Yatkin, I dime. Two tar the meeting, the loca yama, the loca at the dama, pure winny busy. A pity below below, now that the Anne Pian lad is a pity of Yatkin, Pian Lute, Messi in Obu. Dabby men Ludia to Chunale Daga. Nah, dalam surah la dalil tu kaya mabo. Adi kaya mabo, lo kau yang jomjin pun macam sana ngah wen bebang wen siapa? Piade kaya piara bida. Nampai jaya, apa yang ngah pi ni? Apa piwo piade kaya? Jono lo asam, lansia ni lah. Datukan lah, jono piara, sama jangan aku adi be pade cima. Senjin pe pi ni dah aku jono lo belai dari mian lah, no? Upama jono lo soye, akhir akhir itu dua ame, senjin doh kah jono jom dua ame. Adi itu, china cuy wadai sura, mana sura hari, biasa le. China cuy wadai harga bau teru refill le bau cile, biasa untuk ada abundant blessing. Enak dia ujaro, adi jambai dia kuat teh, teh biru senja ame. Piade kan biasa, di mana, doha dek kan ame, doha dek piade cuy ame senja si le, di mana le china cuy wadai sura si le. Adi ni cool kuat, tahasa dah kuat, bongpo nai le soye, ada jono ros. ไอ้กองยิ่งมึงลายยามะจันโอรุก้าเช่นนั้นจวนเชียวเปย์ไปไล่เด้อสิ่งนี้ใครยามะไอ้เราก็ไปวงแค่เนี่ยนะปีส่งดอกเตะจันโอรุลูระมีนักปีผู้เล่นชาติเนี่ยขมิโรฮาจำไปดูจันโอรุเทมเมสินาบุโสยิงจันโอรุคุณนักเซียนดูข่าวว่าช่วยใครมาส่วนเนาะใครยามะเป็นสุดยอดไอ้ดิ แต่มาเจ้าจะปุ่งพอได้ที่ก็เจ้าเนาะพี่เราได้เช็คกันตุ้นเนี่ยปัตย์เด็กเจ้าจะเอากรุงเทียมเองนอกจากเช็คกันไอ้เด็กเจ้าจะเดี๋ยวมาคุณเนี่ยคุณเส้นจีบเป็นที่นี่ดีได้เอาพี่ชายเองเจ้าเนาะมาเปย์เอาแต่เป็นเจ้าเนาะจีมาที่ก็พี่เจ้าหน้าตะคุกันเจ้าเนาะยงจีดูตาดมีกูเรนเจ้าเนาะมาแล้วเสียกูไปอากูเลยเนาะกูนึกว่าเปลี่ยนแปลงไหมกูก็เนี่ยเอาสาวว่าพี่มาเช้า โฮเซียพิโอร่าเดมิโอดิเซียพิโอร่าเดมิโอน่ากว่าชาลปัญญากูก็ได้เจ้าหน้ามาแล้วบุษย์ส่วนยิ่งจันโอรุดูข่ายเอาเลยกูก็ได้จันโอพิโอร่าเลยไม่จงเนี่ยจันโอเปลี่ยนแล้วจันโอเลี้ยละไอ้เจ้าหน้าที่กูมีกูพิลาบีเฮส่วนยิ่งกูว่าสิ่งเดียวเนี่ยดาวเอสูดาดีเอาเปย์เดส่วนยิ่งอะไรมาเลยมีกูที่กูทัวร์ละเลยไอ้เจ้าหน้าที่จันโอรุดีแต่มาจันโอกูเน้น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 จันโอ research ลูกอ่ะแม่สันสิลล์ลาบุลูบิสุดาจันโอรุอะไรกูก็พิโอร่าเนี่ยดูดูแม่สุดา Now, jenaruh dua ekor terkhusus jenaruh nenek pihsi yang, cuka leh miba ku, ku luda lah tumpiu. Ho jenaruh pakai mah, amu dia si deh, jenaruh miba do, tu te dah di nominasi tu kuna jenaruh biar pakai. Miba opian cizi amu lupa tak kencing mah, sebut pun biji amu lupa, miba opian cizi amu lupa tak kencing ni, miba opian cizi amu lupa tuah baca jauh. Refill lah. Mian pihak jono di mana pun tu, masih soyine. Jauh abeh tu sah me, abeh tu wujud me, masih soyine. So, aik jamai tu jiwu dia jono tu, mibau ciri amal tu, alu biar lah. Aidi jamai tu, jono tu ye, jono ye asal awa, tenor tu le, jono ye asal awa ni malah, alu perlu pompol le sura. Tiada satu tiada satu pihak yang ciri tu, tenor siapa lah zaman pihne, tua. Nema, change je mana ni, gua aku saiza, biasa gua aku siapa, piade kini jilai me. So, ai konsep si dia mana? Mungkin yang no, si dia no, jono tangan dia mana, mianya si dia. Nee dia mana tuah, English dia piade kini cima, bahasa udah keluar lagi. Ai di konsep, ai di jenazah, tiung siapa piora mabu, yang jitu tadi aku lompat. Ai di lu piora jisui, jono le lazam juga.
ကျန်တဲ့ငင်ကြည့်မယ်ကျွန်တော်လဲချက်စမ်းမှာလွတ်လွတ်လာစာယူရတယ်လေအဲ့လိုပြောကြည့်ဆိုလို့အခုညီကောင်မှမရောက်စင်တာအလွတ်လွတ်နေရမှာလာစာမယူနဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒီ สรุปจนดีลุเดปาซะคอนเซนเนอร์ไอ้มีบันเนี่ยปัดเสร็จปิ๊ดอไอ้จ้างซาเนี่ยอกลงไล่อยู่แล้วซวยแท้อ่ะเนาะ แต่มาเตโกตะตะยวยท่าดาแต่มาห้อมมาละสิบาดาญีเนมาโซโลแต่มาเตมาวาดาปิญญะโลเปียวดาดีเนมีบะโกยูเตซวาปิゅลอเนาะน่ะจำมาตะกูจี้อ่ะสินลุกะอคันจี้ งัดตะเบ้ไม่ผิดไหนอ่ะมีบะญีโกมานมะเดียวมะมงอะอะละสงัดตะเบ้ไม่ถูกเนี่ยสัญญ์ไม่ผิดเลยดูโหลเว้ยงัดนอกไล่มีรู้มีบะดิทาแก่อ่ะมั้ยเปลี่ยนมีรู้ตะจอมะตะโยเนี่ยเยชูเปล่าพูดได้มั้ยล่ะดีมาจ้าတော့ပြောได้มีบะကိုယူသေးစာပြုတ်တော့ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေထည့်ပြီးတော့ပုံဖော်မယ်ငတ်ထန်တို့လာတဲ့ဆိုရင်မီးဘတ်သားများတွေကိုမုံမုံရမယ်တဲ့မုံရမယ်အကြောင်းကြီးကအမှနှစ်ခုရှိတယ်တစ်ခုက ไอ้ดิเฉยนี่มาอชุตอตุเตยคริสตอไม่ยุ่งจีตอตุเนี่ยยุ่งจีตอตุเปียงแลล่ะคริสตอลักขันยุ่งจีล่ะแล้วลักขันยุ่งจีมีส่วนอเมนะมีบะมีบะมีตาสุก็อตาซิผิดเตอตาซิผิดเตอุ้มมาจีบ่เนาะจนเราตะชาเอาซาว่าคริสตอลักขันอิงเนาะคริสต์อ่ะหมอบยุ่งจีติมคริสตอลักขันแน่เฉยมากูอ่ะลักขันเมบัพติศักขันเมลุ๊ดแน่เฉยมาอเมียอเนซ้อดอมีบะโลยောက်จาสินีรัวดอ ตาจะมาเมไอ้เนี่ยปฏิญาณตะคุไอ้ที่หาวกูดิจ้างไปเนี่ยจนเราจ่อมาเมคริสต์ลักขันเนี่ยส่วนเนาะยวยจาผิดล่ะมีคริสต์ก็ยวยมล่ะมีตาสุยวยมล่ะเนาะอานะบาเดอมีตะคุตาตะคุอานะบาเดงัดมีตาสุนะงานนี่มั้ยสออะคริสต์ก็ลักขันลงไม่ย่าเนาะกูคริสต์ลักขันเนี่ยไอ้นี่มีตาสุก็กูอลงมาเป็ดทาได้ส่วนไอ้นี่เป็ดตากว่าจ่อนายอ่ะมาจ่อมากกว่าคริสต์เนี่ยตะเบ้ผิดเด นอกตะคู่อ่ะจนอเนเดบเปลี่ยนน่ะก็อโชตอนเอ็งกุลิเสียดิมีตาสุทาเกยก็ตั้วได้นะเยชูนอกไล่ตาโอ้กูมีตาเอาซาว่าเอ็งกุลิตั้วนี่ได้เนี่ยดําอ่ะมีตาสุอุสุไล่ไม่ขอไหนในเฉยนี่ใช่เสียยุดแม่จิตุยะมีบะทาเกยก็บามาปีลาได้ลงว่าเสร็จตัวมันเปียลงว่ามีบะอมงน่ะไม่เข้าปูทาเกยได้บามาปีมาลาได้ ตัวเนี่ยตัวก็ซะเสร็จตัวชื่อดาแบบมีบ้านเนี่ยตัวเปลี่ยนในอเมริกาเปลี่ยนในคํามาจ้ะเลยมีบ้านเนี่ยต้วยมาเป็นเสร็จสรรมาเป็นลงว่ามงว่าดาไม่เข้าปูสรุปมีบ้านกูส่งเนี่ยสุดะสกลนอกตะคู่อ่ะบาเลยสรุปมีบ้านกูส่งเนี่ยสกลว่านอกจําไปตะคู่อ่ะมัดเตอคันนี้เสร็จกูอิงงาโทอาจารย์จอกยောက်จ้าดีกูมีบ้านกูส่งยินกูขิ่นบ้นได้หมี่เวทะเพียงโทตูเนี่ยยောက်โดดีตะตาตะคู่ดีเพียงเลยมีหลุนได้ตีได้จําไป ဒီမှာကြည့်မိဘကိုစွန့်ခိုင်းစွန့်နေဆိုတာအဆက်ဖြတ်တာမဟုတ်ဘူးဘဝတက်တူထောင်တယ်တူထောင်တယ်မိဘကိုမိဘအနေနဲ့ထားတယ်ဒါသမီးတောင်ကိုကြည်ပြောင်းအောင်လုပ်မယ်ချစ်တယ်အဆက်အသွယ်လုပ်တယ်အဲ့ဒီမိဘစွန့်နေဆိုတာလုံးဝအဆက်အသွယ်ဖြတ်ပြီးတော့မဟုတ်ဘူးအဆက်အသွယ်မဖြတ်ခိုင်းဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့အဆက်အသွယ်ဖြတ်တယ်ဆိုခုနကပြောတယ်မိဘကိုယူသေးစွာပြုတ်လို့ဆိုတာကြမ်းမိ
Titi ngashe. Timote awadasa kanji te akange. She. Timote. Pramazo kanji ngange she. Mimi lurogo me piusu to miyamaka. Mimi endu endadogo me piusu to to mi tika. Yonji chente yako nyimpe in. Me yonji bu to to te ta yue yoma in. Tula. Kuya mi ta su su la emilia family o tu piora. Mi ba ni ko manama ko ma piu su bu su yin. Chino roa ma yong ji to tu te tang tau da yong ma ne. Te pa ma le piora mi ba de yo son ya me.
Nanau lain esok miba sun ya me, ni ko mana mana sun ya me. Asyadu me piapa, layba, todo miba tahu, tadmi tahu, kura kuat cipun ya me. Enau me cipun, ngaga piaga, sun masuk ngasun ngas lemu cipu sun ye, cenoro titing ngasih di, cenoro mandiane cenoro sweat hawa ya udah. Titing ngasih ya, cenoro ya immediate family fede, mana mana miba tadmi lo kuat cipu tahu, piapa tingin betah de, cenoro sen cini lah. พี่อาทิตย์เห็นจีนี่เลยสุราจันนโรนี่จะเห็นจีนี่ละไอ้ที่สิกาท่านเลี้ยวสิช่วยจ้าละพี่อาทิตย์เห็นจีมาเป็นลูกเป็นไรลูกไม่อยากกูอุบมาจีจันนโรนี่เจ้านั่นเจ้าโน่เต้นโน่รู้สึกช่วยรอดูเดียพี่อาทิตย์เห็นจีมาเป็นนี่นี่บ้ามาไม่ปูเลยพี่อาทิตย์เห็นบ้านนั่นจีเลยตุยบ้านนั่นบ้านนั่นโดนนั่นจีเลยไอ้บ้านนั่นโดนบ้าเลยเสพุทธพูนนั่นจีเลยพี่อาทิตย์เห็นนี่เต้นโน่จีดังงูยกองยี่บ้านนั่นงูยไม่เจ๊ไรพูที่ยงจีต
တဲ့ပုံစံကသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေအဝန်းအဝိုင်းတွေကိုဟိုစားဖွဲ့စည်းပြီးတော့ဖခင်ကတောင်းဝန်ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မိသားစုတို့ကျွန်တော်ကြည့်ရတယ်မိသားစုကိုစွန့်ပါအမေကိုစွန့်ပါဆိုရင်ဒါကကျွန်တော်တို့တမတရားနဲ့မကန့်ညီတော့ဘူးဒါဆိုနောက်ကြမ်းပိုက်တစ်ခုထပ်ဖြည့်ချင်းရအောင်ရှင်လူကထမပြောထားတယ်နော်မြေပေါ်တို့ညင်တဲ့ချင်းကိုစေလွတ်အံ့တော့ငါလာတည်ဟုမထင်ကြနဲ့ညင်တဲ့ချင်းကိုစင်လွတ်အံ့တော့ငါလာတည်မဟုတ်ဓာကိုစေလွတ်အံ့တော့ငါလာတည်တဲ့အဘနဲ့သားအမိနဲ့သမီးရောက်ခမနဲ့ချွေးမအချင်းချင်းကွဲပြားစေခြင်းကငါလာတည်ကြောက်ကြရင်ကိုအိမ်သူအိမ်သားတို့တည်လဲကိုရံသူဖြစ်ကြ၏တဲ့ကဲဘယ်လိုလုပ်မလဲအမျိုးမျိုးပဲနော်ကျွန်တော်တို့ခရိယံကျမ်းစာကအမျိုးမျိုးပဲကိုအိမ်သူအိမ်သားလဲရံသူဖြစ်တယ်ကွဲပြားတာအရင်ပြောမယ်ကိုအိမ်သူအိမ်သားရန်သူဖြစ်တာနောက်မှဖြစ်ရင်မိသားစုထဲမှာကွဲပြားမယ်တိတ်ရှိရှိဝင်အခုမြင်နေရပြီနော်တမတရားအတိုင်းနဲ့ revival ဖြစ်တဲ့လူနဲ့ထုံနှင်းစင်လာသွားတဲ့လူကျွန်တော်ကထုံနှင်းစင်လာမှာရှိနေခဲ့တယ်ဖျားတခင်ခေါ်တဲ့အခါဖွင့်ပြတဲ့အချိန်မှာ revival ဖြစ်တယ် open policy open door ကိုလှုပ်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မိသားစုအကုန်လုံးမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒါတယ်ငါတို့ထုံနှင်းစင်လာငါတို့ကန်ကနာဘောနော်နာမည်မတက်ချင်တော့じゃခလုတ်တိုက်နေမှာဆိုလို့တသက်လုံးငါတို့ဒီကန်ကနာထမနေလာတာဒါပြောဘုရားတခင်ဖွင့်ပေးတဲ့လမ်းကတမတရားကိုပူတိလာတဲ့အချိန်မှာတမတရားကိုသိသလောက်ကျွန်တော်တို့ကအသက်တာကိုပေါ်ဆောင်နေထိုင်ခြင်းတယ် I want to apply according to the Bible ကျွန်တော်တို့ကအရင်ကကျွန်တော်နည်းနည်းပဲသိတယ်ပူတိလာတဲ့အချိန်မှာတမကျမ်းစာနဲ့ကပ်ရတဲ့ဟောကွာကိုယ်အသက်တဲ့တမလက်ခံပေါ်ဆောင်ချင်လာတဲ့အချိန်မှာပထမဆိုတော့မိဘနဲ့ clash ဖြစ်တယ်အမှန်တိုင်းပြောတာညီကောင်မနဲ့ clash ဖြစ်တယ်ဘာ clash ဖြစ်လဲနင်ဒီဆရာရဲ့တရားဆရာနဲ့နားထောင်နေတယ်ဆိုဟုတ်တယ်နားထောင်တယ်ဘာဖြစ်လို့နားထောင်တယ်လဲငါတို့ဒီမှာငါတို့အဖွဲ့ကဆရာတွေဒီလောက်ကောင်းတာများတာဒါလည်းမှန်တာပဲလေဝါးမှားလို့လားဟွန်းငါတို့ရဲ့ဂိုင်းကနအဖွဲ့တရားဆရာတွေပဲတရားဟောချက်နားထောင်မှာမရဘူးကျွန်တော်မိဘနဲ့အေးဆုံး clash ဖြစ်တယ်။ဆွေးနွေးတယ်။ကျွန်တော်သူပြောတာရှင်းရှင်းလားကျွန်တော်တိကျနေတာတခုအားလေးကျွန်တော်ရဲ့အဖွဲ့အစည်းအသမားလိုက်မယ်ဘယ်သူမှမဖြေနိုင်။အဲ့ဒီတော့ဘာလဲဆိုတော့ Trinity ဆိုတဲ့သုံးပါးတစုကိုကျွန်တော်လိုက်မေးတယ်။ပို့တိချင်းတယ်။မဖြေနိုင်ဘူး။မဖြေနိုင်တော့ဆရာ Patrick တရားဟောချက်တော်တော်အာအင်မတန်ကောင်းတယ်ဆရာ Patrick နားထောင်တာ။ online မှာဆရာ Patrick ကြားဘူးမှာပေါ့။ तू ပြောတာမှန်တယ်လေ။တမန်ကျမ်းစာနဲ့ kait တယ်လေကျွန်တော်ခိုင်းတယ်။မိဘဟမ်းနားမထောင်နဲ့ဒီစီယာငါတို့ရဲ့ဒီချက်ဒီချက်ဟာဘာနေသွားပထမ clash ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီလိုပဲကျွန်တော်အခုအရောက်စီတိုင်း family ထဲမှာရှိနေအတွေးခေါ်ချင်းဘယ်လိုမှမတူနိုင်တော့မိဘဖြစ်ပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကိုအုပ်လို့မရတော့အချိန်အတိုင်းတာတစ်ခုပဲနော်သားသမီးရဲ့အတွေးခေါ်ဘာသာတမန်ကျမ်းစာဒီနဲ့နေတစ်ဆင့်တစ်ဆင့်တိုးတက်လာတယ်ဘုရားရှင်ဖွင့်ပြလာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ရှိတဲ့အခန့်နဲ့မတူဘူးလင်မယားချင်းမတူတာလည်းရှိတယ်လို့မိဘနဲ့တာသမီးရဲ့ဒီတမချမ်းသာမနေလာခြင်းမတူအဲ့ဒါကဘုရားသခင်ပြောတဲ့ငါဒီကွဲပြားစီမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ तू တမတရားသူဖွင့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာခံယူနိုင်တဲ့လူရှိတယ်လို့မခံယူနိုင်တဲ့လူရှိတယ်သူရဲ့တပည့်တော်တွေနေတဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်တွေမေးတယ်ငါအခုပြောနေလို့မခံယူနိုင်ဘူးအတိတ်ပဲနေလို့နားမလည်နိုင်ဘူးတမချမ်းသာဘုရားသခင်ကစိတ်ဝင်စိတ်ဖွင့်ပြတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့မိသားစုတွေမှာကွဲပြားခြင်းဖြစ်လာတယ်ရန်သူလိုဖြစ်လာတယ်အချို့ကြတော့
Di tempat yang lain, orang nak layak juga. Mita tujuh macam ni yang dulu dia tuan. Kena cina biasa dulu kan. Matuan ni, tuan je ni. Nampak cina. Mau apa? Cina tu pelajar orang cuci dia harga. Cina nulis dia tempat zoom macam cina asal sahaja ni. Tung dalah ni. Miba nak clash pade yang dulu pade. Tuh dah cina di tempat yang aku lengwa. Emak cina yang miba yang sekarang cina senjeng kaya. Cina tuan ni. Aku harap pelajar simpi wah tu tiwa bi. Tiwa tu tiada cima. Sebab tempat yang ni, kau ye yang dulu pade macam tu. Kau yang yang dulu nyimpen pun piada kan piara mampu. Kau yang yang dulu guna kau caya metu jauh piara mana piara ni. Nasong dah, adi yang dulu cina loya lumiojen yang dulu dah piara loya le. No, ni cina lo tapi ada lumiojen mah cina lo apa piara ni dah piara men caya melu piada kan piara de sin luka kan ni caw sekon ni cina pejine caw ni sekon. Ngasak aku jado tenwa ngasu tiga tenlo I yang dulu cello. Tiada ku mohon tu lo, ah Yesus ku piulah. Tuala yang tu ku caya, macam orang mohon itu. Cuma Yesus piya macam so, acau dah ma. So miba ku cuma orang semua sura segelung. Miba ku lem cida, mohon mau lem cida, tadu lem cida sura hasgadi. Tama daya mahu sahaja siapa lara piade. So cuma orang ye, ada tadi miba ku sura sura segadi, sepiya dah mahu mohon dah mahu. Tapi Yesus nak le, dek cima sura nak kasih de. Dalam mohon bu. Setiap piah bu piah terkian mabio bahu. Ayah sudah piah terkian kau jemiklah jawab saja si pasi dong.